Deklarasaun ne'e Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão hato'o iha komísiu ne'ebé hala'o iha munisípiu Ataúro. Xanana Gusmão hateten, biodiversidade iha Ataúro úniku liu iha mundu, tanba ne'e Ataúro labele sai munisípiu, maibé zona espesiál atu mundu bele koñese. Importante liu maka atu ko'alia mak ida-ne'e. Sei la sai munisípiu, sei sai zona ekonomia espesiál ida, tanba nia rikusoin naran biodiversidade ne'ebé riku liu iha mundu, ita tenke hatudu Ataúro ba mundu tomak, hodi mundu tomak koñese Ataúro. No ba ekonomia, mai tempu to'o ona, tempu to'o tiha, ha'u mai ne'e sei ko'alia ho imi. Ko'alia ho katuas sira, ko'alia ho suku sira, ko'alia ho joven sira. Ita atu halo Ataúro ne'e oinsá. Ita tenke de'it ba leten. Kapás tebes. Imi hotu hateke ba foho ne'ebá. Haree, furak atu mate. Labele estraga. Labele estraga ne'ebá, labele estraga tasi laran. Iha tasi mane ne'ebá, iha rikusoin naran mina-rai, naran gás. Imi ne'e, imi-nia rikusoin, fatin seluk la iha. Iha mundu mós. Uluk, rai barak iha hanesan ita iha. Mas sira estraga tiha, estraga tiha. Estraga la'ós ba ke'e biru, lae. Hatama turista sira mai ba, to'o haree ne'e, to'o haree ne'ebá. Ne'e maka atu bolu turista sira mai mós, tenke halo regulamentu ne'ebé di'ak, hodi respeita. Hodi ema mai nafatin, hodi hatama osan iha Ataúro nia oan nia liman. Saida maka atu ko'alia ne'e para sira bele rona, munisípiu, CNRT la simu. CNRT kontinua habelar programa ne'ebé sei implementa bainhira hetan konfiansa husi povu, hanesan governasaun di'ak hodi hakbesik prestasaun servisu ba povu, prioridade ba dezenvolvimentu kapitál umanu, promove inkluzaun sosiál, governasaun lokál ne'ebé ko'alia kle'an kona-ba desentralizasaun no podér lokál, fornesimentu servisu públiku ne'ebé lais husi autoridade lokál ba povu, promove partisipasaun komunidade iha prosesu dezenvolvimentu lokál, haburas implementasaun programa desentralizasaun lokál ne'ebé sei lori benefísiu ba povu, no justisa, oinsá atu armoniza no hadi'a kuadrus legais, tuir kontestu no nesesidade país nian, inklui asegura ema hotu asesu ba justisa ho integridade. Jimmy Fernandes, Juviel da Costa, GMN.